Hello everyone and welcome back to the channel. Okay, finally, pini abangke next, pini ke 18 arni lo jo, amat nelitum sitame nangchetongdun thuli lo jo, puthot dei, amat lasi adim abangke dak pensi chengponlo jo, pini abangke dei, dak clock tower pen lo, amat kedam nangji ke lapu lo jo, amat lasi nangpaklangponpo dei, neli atumi abangke angton an ke explore tekang lap un-e telo, amat lasi pini abangsi nangpaklangpo, lapu lo jo, kedam nangji ke dei, amat lasi nanglangdun non, kecheng pen ke dei, lasi jongsi channel along kebi lang pute subscribe ponpo pusi ning chethelo dei, langpon nang dei. Lalo entry gate lo dei, la nangpaklangponpo dei. Okay, finally, hala gate abangke dei, first entry gate jo, lapu lo dam nangpo dei. Lalo. Si egordos abangke dam laplap lo, hu lahai lo dei. Amat lasi langpon nang, nangpaklangpo pi pisi kedo ma, pi pisi ingthur ma nangpaklang tekangpo dei. Pule dam nangpo. Langpon nang dei. Arleng cheke penang an dolo dak ke dei. Okay, vangbom vangbom pen hala abangke Thong Nokbe ke hala I love Taralangso, ladak ke explore tanglo dei, amat lapusi damthupo jo, lapu nasi dei. Jo. Amat lasi nanglangdunbomlo, anke nangpaklangponpo pusi mathalo dei. Jo. Pulo jo dei, dam nangpo lasi to langponbom nang dei sita. Jo. Kopi lo ma? Market ma dam non ne? Pu pensi dampo jo, hala abangke bridge sitame do jo. Sono nangtum me komarli? Domesen lo ke? Domesen lo. Jo, domesen sano lahai atum sitame dei. Sito, langponbom nang dei. Explore tekang lapo. Dak abangke gari dam nangpo jo. Gari he. Jo, bridge. Pulo jo. Langpon nang dei. Okay, finally, vangbom vangbom pen non abangke Nothengpi along ansi nangleroklo jo, amat Nothengpi along ansi nangpaklang nangpo, nanglitum sitame dei. Oh, nelitum vangbom vangbom pen dak ticket sitame enpon-etlo jo, dak Nothengpi along dei, amat ladaksi dampo lo, amat lahai lo, ticket abangke dei, ticket counter lo hala abangke dei, amat la enpon longlo jo, amat jo. Pulo dam nangpo dei. Dolongpo ma abangke? Jo. Pulo dam nangpo dei. Athak. Hau la thak anta dolongpo. Jo. Hatme dam loklok lo. Jirpo atum abangke dei. Amat lasi langdun nang, nelitum sitame dei. Mungkin dah QR nangsesil lo jo. Sito, langponthu nang dei. Okay, anuttin sitame arponbomlo jo. Ba QR, QR longloklo jo. Jo. Sonsi, son thangthaksi belek belek sitame arponbomlo jo. Arponbomlo anuttin sitame dei. Si nangpaklang japo. Anuttin sitame QR ponlokloklo jo. Sitame dei. So, langpon nang dei, nangpaklangpo. Hula abang athak lo, Nothengpi, hula abang dei. Jo. To, langpon nang sita, nangpaklangpo. Bor-ipo, un-an paklangpo he. Si langponthu nang, belek belek sitame dei. Jo, puta QR ponlokloklo, anuttin ta dei. Okay, dak an vangbom vangbom pen nangle thuroklo jo. QR lokloklo jo. Anuttin sitame. Ar. Jo. Anuttin ta QR arlokloklo jo. Penang nangling do dak le. Nothengpi. Mane athak an dam dampo he, explore dampo he, athak ta arlu dampo. Oi, son lo nang ke. Torom. Son lo nang ketheklong ateng ke arthek pikpak ma monit atum. Ateng ke sabso kethek kedo si alang sitame di, participant te, arlong sitame di. Langpon to. Langpon rop rop na. Langpon rop rop na. Sitame langpon sitame. Ke non abang ke athak damlang pia lo. Si athak nangpaklang ponpo de, athak viewpoint pen de. Pura ticket sai pineng bon. Sai si ponlong lo jo. Ke pulo damnangpo de. Jo. Leng sitame penang an dolo dak ke de. Chethan klong adim lo jo. Arlu lo labang ke de. Mala se ya. Ni sitame arlu nangle-et lo de. Saham to adim ta. Langpon nang, ramesen, ramesen dolo lahai along ke de. Ang ton ta jo. Dak abang ke kemtap jo. Ulong lo, ramesen an jo. Kebonai he de. Ke, labang an tu jo, dak ta he de. Kemtap lo, lo, inglong lo. Ramesen, ramesen do jo de. Kedo pon he de. Dak abang ke jo, itum Karbi atum hor kedang he de, son ta dolap lo jo dak he de. Lalo nang arlu bom, nangpaklang dolap he de. Ramesen, ramesen jo, ahok hok ateng lo lahai ke de. Ya, ramesen an de. Jo. Ladak abang ke pak bethali dolo itum Karbi atum apor an dolap lo dak ke de. Langpon bom nang, langpon bom nang. Oh. Labang ke kum puta pupu Karbi atum pen de. Kum puta pupu lang abang de. Ramesen an, anke. Labang ke, yo, cheng kosonme do. Oh, ramesen, ramesen. Ramesen abang de. Yo. Labang ke pongsi lo, labang ke de. Ya. Lalo, ramesen, ramesen, dak, dak, de. Ya, dak abang ke jo, pini murti pusitame dolo jo, ramesen, ramesen lo. Ya, ho. Ponlong lo, nanglitum sitame de. Lalo athak sitame langdam nang. Ramesen, ramesen jo. Labang ke hambi pune pune pulo jo. Lalo, ramesen, ramesen jo. Kengdongdang kedam pusitame dolo, hai ke-ap pusitame dolo jo, statue de, ramesen jo. Jo. Paklang thupo, arlu lo choke penang an lang thai do jo. Labang ke jo, cotton jo. Hala, kopi pine chinine si di, dolo sita jo, labang ke bo. Kebeng-i hu labang ke horbong horthi lahai de. Ya, labang ke jo, itum tendeng sumpot lo, lahai abang de. Ramesen real, real ateng lo jo. Jo. Ramesen, ramesen de, real lo. Hok, hok, son thot thot lo ya. Ke dak abang ke itum Karbi atum a-dress lo ya. Van kok ta dolo, lahai de dolo ya. Hala abang ke dress lo Karbi achoi lo. Penang an do hedi dak, Karbi atum apor an dolap lo, labang charong lo. Dak muffler sitame dolo penang an hedi. Ke vangbom vangbompo, ladak abang ke, oh, Karbi atum di, therang lo labang ke, pini lo labang ke di, pini lo labang ke. Hala thekpon long lo di, hala pini kethak pusitame thekpon long lo, ladak ke dolap lo. Karbi atum apor an hedi, dak hedi, apa di. Ula thak an sitame yo di. Arlu luchok de the ta an adim abang ke jo. Wow. The jingan jo di. Ase athak tame dampo di, langpon thubom na. Okay, finally non ante athak dipai damlang, room e explore tekang laplo, ma athak mangsi damlang belo lasi. Athak lote, pulo jo. Ti ubon di, karlu ning ke, lapulo, kedam nangpo. Jo. Langpon bompo. Achar ting nangpo jo. damning di. Jo, lapulo jo, dam nangpo jo. Lalo bon ho. De, athak lo jo. Nai sung atum ta dopik anlo. Jo. Kachak ting jalo de, ipor ting era akam lo. To sitame dam nang de. Chuning ta ne nang tu ne, ning ta, ning ta na. Pulo jo. Athak bi point lo, labang putang de de. Ya. Sampun na. Ya. Athak lo labang ke de. Ya. Ke arlok lok lang ya. Lamesen de. Langpon nang, penang an nangpaklang ponpo de. Ya. Ya. Athak lo, timon ke bang jing ano ke. Oh, lahelo bon jo, clock tower e, hu, dan la. Yo. Timon de bang tanan nanti me di. Athak lo mati di. Yo, lang thai yo, don marli atum yo di, inglong angse yo. Inglong dukso system ho yang sele yo di. Yo. Athak lo de lage, athak bi point lo, langpon na. Okay, athak lo abang ke di, mane, arum abang ke art team bom lang, mane, real sida po nong sode di ama jo. Okay, itum Karbi atum jo. Isi di, dada abang ke long ke lo jo. Jo. Statue lam sen di, dak dolang, belek belek di aro di, nangpaklang thupo. Jo. Athak na dolang di, don marli atum jo. Dak pusitame dolang jo. Oh, lage ya. Konong lo, konong sitame di. Talo, aro langpon na, nangpaklang thupo de aro. Okay, ladak abang ke second floor lo jo. Jo. Athak arlu me lang sita di. Penang an arleng dolang jo. Jo. Second floor lo de labang. Ja. Penang an arleng dolang anta jo ho. Thaksi lo de don marli labang ke de. Thaksi lo. Kisun nang lo bon labang di, exact. Ini ho chepla dai mi na. Nang phet lagi. Kita ya, thak la dun nang le di. Exact ya. Oh, ho. Pu nang lo nang sun bang ya, pu bang. Arlu po pu bang nang sun nang le ya de. Oh, ho. De, adim ta yo, forum ta di, pipi tong yo. Phone si chingki renti renta bo. Sono dam nang bo. Pilo video edit bom ma. Okay, finally, thengpi along pen nangpar-et pen kachedam thulo jo, arve jang ta hai bon jo nangklu pre ateng pulote di. Mala se to. Tangte next vlog along le chetong thu nang de.